Rydym wedi dysgu llawer am Maelch y Pysgod wythnos yma. Heddiw, da ni am dysgu ychydig fwy am anifeiliaid eraill sydd wedi cael ei ailgyflwyno i Brydain. Da ni am edrych ar brosiectau ailgyflwyno'r Eryr Môr a'r Afanc. Fel y gwelwch, mae nifer o rywogaethau eraill wedi gweld eu niferoedd yn gostwng dros y blynyddoedd ac, yn aml, mae hyn oherwydd ymddygiad y pobl tuag atynt. Drwy gadwraeth rydym yn ceisio gwneud yn iawn am yr ymddygiad yma, drwy adfer poblogaeth nifer o rywogaethau. Mae yna nifer o resymau pan bydd y poblogaeth rywogaeth yn gostwng. Colli a difrodi cynefin ydy un ohonyn nhw. Mae atgywirio'r difrod yma yn gallu bod yn gymhleth, ond pan mae rhywogaeth yn diflannu o ganlyniad i erledigaeth, sef pobl yn ei lladd, mae'n llawer haws i ailgyflwyno yn ôl i'w cynefinoedd naturiol, cyn belled a bod y cynefin yna yn dal i fodoli. Gadewch yn ei edrych ar brosiect ailgyflwyno Eryr y Môr. Eryr Môr ydy'r aderyn ysglyfaethus fwyaf ym Mhrydain, efo lled a dynnydd o hyd at 250 cm. Mae ganddyn nhw gynffon wen a fflu brown ar eu cyrff a'i hadenydd. Yn wahanol i Maelch y Pysgod, mae pig a thraed Eryr Môr yn felyn ac maen nhw'n bwyta mwy na dim ond pysgod. Maen nhw hefyd yn hela adar bach eraill, cwningod a nifer o famaliaid bach. Roedden nhw ar un adag yn boblogaidd drwy Brydain, ond wedi dioddef gan bod pobl yn ei hela. Roedden nhw'n rywogaeth ddiflanedig yn Lloegr erbyn dechrau'r 15 ganrif, ac fe wnaethon nhw ddiflannu o'r Alban yn 1916. Daeth grŵp fach o arbenigwyr at ei gilydd i geisio newid hyn. Yn 1975 lansiwyd prosiect ailgyflwyno Eryr Môr ar Ynys Fechan yn yr Alban. Dros gyfnod o 10 mlynedd cafodd 82 o eryr o Norwy eu cyflwyno i'r Alban ac yn 1985 llwyddodd par i fridio ar yr ynys am y tro cyntaf. Ers hynny, mae'r boblogaeth wedi parhau i gynyddu ac erbyn heddiw mae o leiaf 130 o barau yn bridio yn yr Alban. Mae Afancod yn adnabyddus am eu cynffonau fflat sydd yn debyg i badall llwr a'i dannedd hir sydd yn torri coed. Maen nhw'n rywogaeth allweddol i lwyddiant cynefinoedd. Maen nhw'n bwysig i leihau llifogydd ac i greu cynefinoedd wrth y dŵr sydd yn cefnogi nifer o rywogaethau eraill. Roedden nhw'n boblogaidd drwy Brydain gyfan, ond cafon nhw eu lladd ar gyfer eu ffŵr a'i cig. Da ni angen Afancod yn ein tirwedd i leihau llifogydd sydd wedi dod yn broblem fawr sy'n cynyddu bob blwyddyn. Diolch i brosiectau a'i leoli, mae eu poblogaeth yn cynyddu yn yr Alban ac mae Afancod hefyd yn cael ei ryddhau yng Nghorstyfu Machynlleth yn y dyfodol agos. Mae'n bwysig yn bod ni'n gwarchod yr Afancod er mwyn sicrhau fod y poblogaeth yn parhau i dyfu. Dyna ni ddiwedd ar wythnos rhyngwladol o gweilch. Dwi'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau dysgu am Maelch y Pysgod ac anifeiliaid eraill y wlad. Cofiwch i gymryd rhan yn ein cystadlaethau i fod efo'r cyfle i ennill gwobrau arbennig gan bywyd gwyllt glaslyn, a chofiwch i gadw'ch llygaid ar y camera byw i weld os fydd Mrs G yn dodwy wya yn yr wythnosau nesaf.